marembo ya Rugezi ndetse no mu marembo ya Poezeho urabona yuko aba Fdnb na Fardc binjiriye urugamba bagabye ibitero karundura kuri ABSDP kibano na AF. Kuri uyu wa gatandatu kwigenekerezo rya karindwi Ruhuhuma 2026 n'urugamba rukomeye Fardc ifatanyije nabo basanzwe bakorana urugamba Fdnb wazarendo n'abacancuro barwanye bikomeye na MRDP mu misozi y'indondo. Zagenze gute? Bijya gutangira mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya karindwi z'ukwezi kwa kabiri 2026 mu misozi y'indondo iherereye muri groupement Bijombo muri territoire ya Uvira mu ntara y'Kivu y'Amajyepfo. Urugamba rukomeye rwakaze hongeye kubisibaniro ry'imirwano ikaze hagati y'ihuriro ry'ingabo za leta Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo aho Fardc iri gufatanya n'ingabo z'Urundi na wazarendo. Uruhande rwa MRDP biravuga ko ruri gufashwa na bamwe mu bakomando kabariwe ba M23. Amakuru yizewe ari guturuka kuri Roko Informers ndetse na Undercovers aremeza ko kuva ku isaha 12 za mu gitondo isaha rigezweho mu Minembwe aribwe Fardc yatangiye icyo nakita ko ari opération de ratissage et d'assate coordonnée igamije gusubiza inyuma MRDP twirwaneho yari imaze kwigarura ibice bikomeye byahitwa Kirungwa, Kishembwe, Kiziba na Mwengahirizi. Nkuko rero bigaragara iyi operation yakoreshejwemo formation tactique ziremereye zirimo izwi cyane mu gisirikare nka infantry motorisé ndetse na unité de reconnaissance avance, groupe d'assate commando, section d'appui fait lourdre. Aho rero bakoreshejemo za mortier 60 mm 92 mm mitrailleuse à lourdre PKM ndetse na discash. Kurundi ruhande MRDP twirwane yari yateguye dispositif défensif approfondi ikoresheje tranche fortifiée, position camouflage de tir, observation avance, mine atensale n'utundi dukoreshwa mu kagaba ibitero bya gisirikare. Mu masaha ya mbere y'urugamba ihuriro FRDC na FDNB ryagerageje kwinjira mu misozi ya Ndondo rinyuze mu mihanda itandukanye aho ryakoze tactique ya Kirungwa na Gishembwe. Icyakora MRDP twirwana isikoresha embuscade coordonnée ikoresheje tire croisé n'ibisasu bya mortier bituma ingabo za leta zihura n'ijombo gikomeye. Abatanga buhamya baratubwira cyase batubwiye ko hagaragaye imirwano ikomeye ya yindi babarebana ibizwi mu gisirikare nka combat rapproché barasana bareba mu cyongereza babyita cross quarter combat. Ni mu gihe kandi hagaragaye tir de terrorageri ndetse na tir de saturation mu havre de sacrement partier. Zose ni bimwe mu byagiye bikoreshwa muri izo operation. Ibiro byaje gutuma Fardc ihura n'ingaruka zikomeye zirimo abasirikare benshi bakomeretse batakaza ibikoresho birimo imbunda ziremereye, radio tactique ndetse biranavuga ko ari munition yabo nini yamaze kwigarurirwa. Hari kandi uniform z'intambara ndetse na gilet parabole cyase antibar zatakaye. Mu masaha yo kumanywa MRDP yabashoboye gukora contre offensive tactique yirukana ihuriro ry'ingabo za leta mu bice bikomeye byitwa Kirungwa Ridge, Gishimbwe Plateau, Ndondo High Ground. Ibiro bikaba zatumye MRDP twirwaneho igaragaza superiorité tactique et topographique kuko mu misozi igenzura iragenzura imisozi yegereye Uvira yose, inzira zerekeza ku kiyaga cya Tanganyika, axe stratégique navuga ko ari axiva Bijombo komeza Fizi werekeza Uvira. Kugenzura ibi bice biha MRDP twirwaneho advantage militaire ikomeye ndetse na observation dominante ndetse bikaba bituma bagira fire control sur les axes logistiques ndetse na capacité de renseignement permanente. Nyuma yo gusubizwa inyuma FRDC na FDNB bahise bongera gutegura plan de riposte stratégique ishingiye kuri déploiement des troupes, l'enforcement des lignes arrières ndetse na constitution des unités approvisé ndetse na préparation d'une contre-offensive combinée. Amakuru aremeza ko harimo koherezwa renfort militaire zivuye Uvira na Fizi, harimo gutunganywa kandi operation aéroterrestre yifashishwamo drone de reconnaissance n'ibikoresho bya surveillance, harimo kandi gupanga frapper cible ku birindiro bya MRDP
twirwaneho. Iyi ni imirwano ikomeje guteza ihungabana rikomeye ku baturage. Impunzi nshya zirava mu misozi ya Ndondo, rikaba kandi bizajyanye n'ihungabana rikabije. Guhagarara kw'imirwano ndetse ibikaba rero ari ibintu bigaragara ko ari inzozi bijyanye n'uko buri ruhande rukomeje gukora deployment. Abaturage bo mu bice bya Bijombo, Runingu, Katogota na Uvira baravuga ko bumvisha ibisasu bikomeye byamurutse ndetse n'urusaku rw'imbunda ziremereye, ndetse bumva n'imodoka nyinshi zigenda. Iyi ni imirwano yongeye kugaragaza Fdnb Kivu ikomeje kuba théâtre opération complexe zone de haute intensité militaire très favorable à la guerre. Nubwo Fardc ifatanyije n'ingabo z'amahanga na MRDP bakomeje kwerekana ubumenyi buhambaye bw'aha hantu, uburyo bwo guhangana n'ingabo zisanzwe buracyagaragara. Hakaba kandi hari ubushobozi bwo gukoresha terrain nka arme tactique. Kugeza kuri uyu mugoroba kwa gatandatu itariki ya 7 Ruhumba 2026 turabwira ko MRDP ikomeje kugenzura igice kinini cy'imisozi ya Ndondo, mu gihe Fardc nabo bafatanyije bakomeje gukora reorganisation tactique bitegura indi ntambara ishobora gutangira mu masaha cyangwa se ku munsi w'ejo. Imisozi ya Ndondo ikomeje kuba zone rouge militaire, aho intambara igenda ihindura isura uko amasaha agenda yiyongera. Bikaba bigaragara ko urugamba rwo muri Kivu y'Amajyepfo ruri kwinjira mu cyiciro gishya cya intensification militaire majeure. Reka rero ibindi tubaze ko informa wacu Safari atubwire wagwani ibikomeje kugenda bigaragara mu bice bitandukanye. Bwana Safari, wiriwe neza? Safari, kugeza ubu ku mirongo y'imbere y'urugamba ni iki kigezweho, ni ibiki biri kuba kugeza amagingo? Rero tubwira ko bihagaze gute? Amagingo ya n'ubundi ni imirwano ikomeje kandi ikomeye. Yego. Nyuma yaho n'ubundi ku munsi w'ejo Fdnb yahuye n'uruva gusenya mu bice byo kwa Murima, aho bari bazanye ibikoresho byo kuzamura muri no misozi y'ubundi ya Prezero kugira ngo nabyita nk'umusaga. Yego. Birangira muri ako gace ko kwa Murima babamburemo ibikoresho bari bazanye, banabatwara n'imodoka yari izanye abo bantu n'ibyo bikoresho, bitwarwa na koalisiyo bahanganye. Yego. Ariko icyo nakubwira cyo ejo n'ubundi imirwano yari yiriwe iri muri za Marimba na za Kiziba na za Gishegwe, ariko magingo aya urabona ko imirwano yahinduye isura. Ubu tuvugana Yego. imirwano iri mu marembo. Yego. ya Rugezi. Yego. Hano n'ubundi ubuzamuka usa nkaho waciye aho bita Ruziba. Aha rero ni imirwano ikomeye iri ndetse no mu marembo ya Prezero. Ni nk'igiki cyahindutse kugeza ubu, Bwana Safari, ukurikije uko mbere operasiyo zakorwaga kugeza ubu? Ni igiki cyamaze guhinduka? Ikintu cyahindutse kigaragara ni neza na plan strategique kubona Fdnb na Fardc bari gukora. Ndabona ko batakaga baturutse mu duce n'ubundi ubona dusa nkaho twegereye abaturage, ariko ubona ko noneho batangiye kwataka baturuka mu bice n'ubundi bisa nkaho byegereye amashyamba, nyine bashaka kwinjiraho n'ubundi uwo bahanganye aherereye. Ubundi batagaga bashaka kwinjirira nyine mu bice birimo abaturage benshi, ariko urabona ko n'ubundi hari icyahindutse nyuma y'uko bamaze kuvumbura ko n'ubundi MRDP irwanaho ikomeza yavansa isa nk'ijya muri biriya bice nyine byo bya Rugezi kugira ngo ikure kariya gace. Urabona iriya main road n'ubundi birasa nkaho bashaka ko ariho bakwatekera kugira ngo base nkaho bahafata nyine kugira ngo bajye babona uko bazamuka baturutse za Bugogo bitabagoye, kuko amarembo ya Rugezi n'ubundi urabona ko ari mu nzira n'ubundi yaho bakora deployment, ari nabyo byababayeho. Urumva ko habaye guhindura umuvuno wo kuba bafata kariya gace nyine kugira ngo babe babasubiza inyuma, biborohere kuba bajya babona uko bazana ibikoresho byabo. Yego. Kugeza ubu Tanganyika bihagaze gute mu mazi ndani? Nakubwira ko Tanganyika AFC yishyize ku murongo
nta kibazo na kimwe gihari rwose. Ikiyaga cya Tanganyika nicyo mvuga. Kuko bya AFT yahashyize ku murongo gute kandi itagenzura Uvira? Kubashyira ku murongo nta kundi, hari bino bice n'ubundi nakubwiye kuri akise ya Tanganyika Baraka. Yego. N'ubundi AFT isa nkaho ariyo ihakontorora. Yego. Aho nakubwira yuko kuva n'ubundi bagenda bamenasa amato y'Abatanzania ndetse n'ibikoresho bigiye bitandukanye, nakubwira yuko nta bwato bwa gisirikare bugicaracara muri ino Tanganyika, ndetse urabona yuko ibintu byahindishira muri Tanganyika. Nakubwiye yuko deployment bagindaya ziri gukorwa n'indege kuko ibikoresho biraturuka Ekaremi. Abari kuri kote y'u Burundi barabona ibikoresho bijyambutse ku mupaka wa Gatumba, ndetse n'uwakazimbira bigaragaza ko Fdnb na Fardc niyo ari gukontorora ino mupaka, kubera ko imirwano irakomeye nubwo turi kuvuga Minembwe, ariko nakubwira ko muri Sange imirwano ikomeye ku rwego rwo hejuru. Yego, duhido ni itorero z'ibidasanzwe cyangwa se udushya turi kurangiza operation. Operation ubundi urabona yuko habayeho guhindura uburyo ki hakorerwa n'ibikoresho ndetse no kuba badeployinga ibintu bimwe na bimwe, aho nyuma yaho n'ubundi bafunze ikireremo ndetse bakabona ko bashobora kubangamirwa, ariko wenda nakubwira ko amagingo ya uyu munsi nimugoroba bagerageje gukoresha indege zaturutse za Karemi zikaza kurumba, ariko biravuga ko zari zizanye umusaga kuko muri ziriya nzira z'amazi, kuko ziko iyo bazanye umusaga w'ibikoresho byambukira byo nyine ku cyambu cya Baraka. Rero ko Baraka itizewe bakoresheje ubwato, bakoresheje indege, bivuga ko ndetse benshi bari batanze ko zibarasaho, urwikango rwabaye rwinshi na gingaya ntabwo ziri kuboneka, ariko bivuga ko n'ubundi ari zari zizanye umusaza nyuma yaho babuze uburyo ki bakoresha inzira n'ubundi z'ubutaka kugira ngo bazane ibikoresho mu kuza gusayidira aba basirikare n'ubundi bari muri ibi bice byo mu gice cya Prezeho, aho imirwano ikomeye. Ni mu gihe kandi n'ubundi deployment zijyana ibikoresho mu Buvira ndetse no muri kote y'Uburundi za Cibitoke, mubwira ko imirwano ho irimbanije, ubona ko Sange yabaye iseyaniro. Abenshi ntabwo bazi imirwano iri kuhabera, ariko nakubwira ko muri ibi bice bari kuri fokasi yo kuba abasenya cyane ino minara. Bivuga ko yubatse ihuza iyi AFC, ndetse binavuga ko ari naho abacancuro bafashwe bari. Urumva ko wenda ari ikibazo wenda cyo kugira ngo babe barwana abana ku bacancuro AFC yerutse gufata, babe wenda abana bakuraho n'ubundi deployment ijyana ibikoresho n'abasirikare biva Karemi bikava ku cyambu cya Rumonge, bagahita babikubita imodoka n'ibindi bikagenda bikageza bigatuma nyine bagenda babigeza ku bantu bakomeje kotsa igitutu AFC muri no kote y'imirwano nyine hano za Sange na za Rumonge. Urumva rero ni ubwo buryo ni umuvuno aba Fdnb na Fardc bakomeje gukora kugira ngo barebe uburyo ki basubiza inyuma umwanzi. Ibaraka aho byifashe gute kugeza ubu, wavugwa nayahe bijyanye na operation zimaze iminsi zihavugwa? Magingo biravuga ko Baraka n'ubundi ishaka kuba iri mu biganza bya AFC, kuko umutekano ho uratuje, ndetse n'akanane nakuze ko nta bintu bicaracara muri hano hafi n'umujyi wa Baraka. Abenshi bawugenzura gute kandi hari Fardc hari? Ndetse ifite akantu gato cyane, nakubwira ko ibice byose biri hafi na Baraka byose biri mu maboko ya AFC, kuko nakubwira ko impamvu ndi kukubwira ibi ni uko
nta bwato bwemerewe gucaracara mu mugezi kuva muri biriya bice bya makobara uteganye umanuka ukagera ibaraka, nta bwato bwemerewe kuba bwacaracaramo. impamvu uvuga ko AVIS ariwe ishaka ubushywe n'ubugenzuzi bungana nka 90%, nuko nta bwato bugomba gucaracara, nta kintu na kimwe kigomba gucaracara mu mazi ubona yuko yubatsemo ubwirinzi bukomeye cyane. niyo mpamvu nshimira wumvira ko bari kuhakontora agace bafite n'igatoya n'ubundi isaha ku isaha ko gashaka kwakwa babishake aba ba AVIS. Yego, reka dukomeze paji y'amakuru yacu noneho tujye ku ngingo ikomeye ijyanye no kuba FBI igiye kuza gukora iperereza cyangwa se yanatangiye gukora iperereza kuri coup d'etat yapfuze Kinshasa. ubwo turagaruka kutujyana ku zindi akisi nawe utubwira ibizaho. Urwego rw'ubugenzacyaha bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika FBI ruri gukora iperereza ku igerageza ryo guhirika ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ryabaye muri 2024 mu gitondo cyo ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa gatanu 2024. abitwaje intwaro bari bayobowe n'umunyekongo ufite ubwenegihugu bwa Amerika Christian Malanga bateye ibiro bya Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo batangaza ko bakoye Perezida Kisekedi ku butegetsi. bateye kandi ngo z'abayobozi bo muri Kongo barimo n'uwahoze ari Minisitiri w'Ubukongo Vital Kamerhe, bica bamwe mu barindaga urugo rwe bagera no ku rwari urwa Minisitiri w'Ingabo Jean Pierre Bemba Gombo. abasirikare barinda Kisekedi bahanganye bikomeye n'abantu ku biro by'umukuru w'igihugu bica Maranga bata muri yomba abandi benshi barimo n'umuhungu we Maranga witwa Marcel n'abandi bafite ubwenegihugu bw'abanyamerika harimo Thierry Thompson, Benjamin Zerman Paron ndetse na Jason Peter. abafatiwe ku biro by'umukuru w'igihugu ubakatiwe igihano cy'urupfu, ariko ku bafite ubwenegihugu bwa Amerika habayeho ibiganiro Leta ya Kongo ibohereza i Washington mu kwezi kwa kane kwa 2025 kugira ngo bakurikiranwe n'igihugu bakomokamo. Minisiteri y'ububanyi n'amahanga Minisiteri y'ubutabera ya Amerika yatangaje ko ibakurikiranyeho umugambi wo gushagurika wo gushyigikira ibikorwa by'iterabwoba, gukoresha intwaro zangiza byinshi, kugaba ibitero ku bikorwa remezo bya leta, umugambi wo kwica cyangwa se gushimuta. Radio mpuzamahanga y'Abafaransa RFI imaze gutangaza ko mbere y'uko urubanza rwaba ruzabera muri leta ya Ottawa muri leta ya Zunze Ubumwe za Amerika mu kwezi kwa gatatu kwa 2026 aribwo ruzatangira, abakozi babiri ba FBI bageze Kinshasa kwikorera iperereza kuzaha aba banyamerika bakurikiranweho no gusuzuma ibyangiritse ubwo coup d'etat yageragezwaga. mu biteganyijwe ko aba ba FBR bazabaza harimo abo mu nzego zose zagize urare muri dosiye y'iyi coup d'etat, barimo abashinzwe iperereza, abashinjacyaha, abanyamategeko bunganiye abahamijwe ibyaha ndetse n'abacamanza. Bwana Safari rero nuko bihagaze iby'idosiye, ndagira ngo noneho tujyane kuri action mu majyaruguru naho tubwire ho bihagaze gute koma la situation muri Nord Kivu. Nord Kivu n'ubundi ni gutero bigaragaza ko wenda Fardc cyangwa abafiyanganye na AVIS bashaka kuba bahari, ariko bidakangaje ku rwego rwo hejuru kuko n'ubundi ntabwo biva mu duce kimwe na kimwe, bivuga ko n'ubundi ari uburyo kugira ngo bagaragaze ko isaha ku isaha habayeho kurangara, ari uburyo nyine bwo kuba basa nkaho baba bashaka kwibutsa ko AFC nubwo bari kubishora abasirikare benshi muri biriya bice byo muri Sud Kivu nabo bahari kugira ngo barebe uburyo ki bagabanya abasirikare cyangwa umubare w'abasirikare bari koherezwa muri Sud Kivu. ubwo ni uburyo bamaze kugira ngo barebere hamwe y'uburyo ki nyine basa nkaho babereka ko intege zigomba gucika. gusa n'ubundi bigaragaza neza ko nyuma y'aho n'ubundi umugaba mukuru wungirije w'ingabo za Fardc yinjiriye za Rubero ahantu mu mujyi wa Beni, urabona ko ari ibintu yashyize ku murongo, amubwira yuko aherutse kuvuga igikorwa gikomeye cyane cyakozwe na AFC. nakubwira yuko umudepite yabasuye mu mahano za Kisangani ku kibuga cy'indege cya Bangkok International Airport. Umudepite
abadepite babita intumwa za rubanda professionnelle Patrick Matata azwi no ku rindi zina bita Makaramba, nawe yari yaje muri bino bice aje guhumuriza abaturage aho bamwe yari kumwe na guverineri wa kiriya gice cya Kisangani, aho n'ubundi bivugwa ko n'uwo musirikare yari ariyo, bivuga ko nyine ashobora kuba nyine yaraje kuba yahagarika ibitero by'ubwoba bari bafite ko bashobora guhita bajya Kisangani n'amaguru baciye muri biriya bice. Urumva ibyo bitero biri kuba muri utu duce twa Warikare na za Rucuro, ni uburyo bwo kugaragaza ko bahari nyine, aho n'ubundi iyi nama yabahuje Burundi yari yitabiriwe n'uyu mudepite ndetse n'uyu guverineri wa Kisangani, bari Kisangani ni iriya copo, iriya ntara ya copo, ariko byabereye nyine Kisangani ubwo bita Poli Rondigariya, aho bahumurije abaturage ndetse bivuga ko n'uwo musirikare yaje mu buryo bw'ibanga. Ubona ko hari ibintu bikomeje kugenda bihinduka, mu bikomeje kugenda bigaragarira buri wese muri bino bice, aho icyizere cyari cyatakaye ndetse bamwe mu baturage muri biriya bice bya Kisangani begereye aho ikibuga cy'indege kiri bari batangiye gufatwa bose bashaka guhunga, ariko urabona ko uyu musirikare n'ubundi akomeje gutegura amaoperasiyo yo gusa naho agaragaza ndetse ntabwo akanganye, ariko magingaya urabona ko yatumye habaho gukanguka kwa AFC ndetse na deployment zirakorwa mu bice bigiye bitandukanye. Urumva ko habayeho kuba bashyira imbaraga zikomeye bakaba bafata uno mujyi n'ubundi tuno duce twafashwe na AFC n'ubundi turi muri Nuza, turi muri Warikare. Ntabwo aba basirikare baba bari muri biriya baba baje muri ibi bice, hari ikintu bari kuba bari gukora mu bindi bice. Urabona yuko habayeho n'ubundi kwisuganya kwa AFC, urumva kandi kwisuganya kwa AFC ndetse no gukora deployment. Urumva mu bice nka biriya bamaze kugira, bari bamaze gufata zikopara abacunga umutekano bitarenze paratuye. Urumva nyine habayeho nyine mu buryo bwo kubaca intege ndetse no kubereka ko bahari. Yego Safari, reka dusoreze ngacu gushimire cyane. Yego nawe reka tubashimire.